Di ku niŋ a maŋa a nyɛ ni yɛn yɛla shɛm. A wolijira ma yi bi kuli, nyin di chɛ ka a ma gba kuli. Di ni ku yɛn shee n-woligi ba ŋɔ, shee n-woligi ba. N ku bɔra din yɛn niŋ ka bɛ yina ka ti zaa be sambani ŋɔ. Lamlam maa chandi maa ka ninvuɣ yiŋga ko n-yɛn chaŋ li. Mi bro ni e ya nyame sana wo be kumi. Se Zuɣu ni ti faai ma baa zaa faaya a mi nyɛ ka daangbee beni ka ka gbaabu shee ninkura yɛligu ni yɛlli yi ti nyaŋ Naawuni lɛbili m-maandili lahabira kaman chani tinsi nyɛri yɛla n na bi nya yɛlli ŋɔ tatibo. Maafa, kaman ŋɔ pahi suɣilo ka zo Naawuni ka ti ʒini yili ŋɔ ni alaafee. Ti kpuɣila paɣaba ti bi kpuɣi bi manima. To mi dina ʒini niŋ. Naawuni a nyɛ vari, vayuri be a yiŋa, shee yɛtɔɣ shɛŋa ti ku tooi niŋ a. Cham ti bɔhi shee ka ni o mi mama kuku. Maa ni ku mi bɔbi mali maa di saha maa. Maa ŋuna ninkur so ku tooi gɔŋ o gbaya ni o yɛli ma. Ka paɣaba kana ti to bɛ bihi yidan yiŋa n-sɔŋdi ba zabiri nyuli bahi yi wula bɔri tinsi tɔra ni. Wula ka a lee ku nya a maŋa hali yaa ya tiŋkpaŋa n-ʒe kpama paligi? A yiɣisina a na bi nyu fɔbisi kom. Naawuni zuɣu a ni buɣisi a ni buɣisi buɣisiri shɛli maa. Bɛ da turi ti tab ka di bi saɣi ba. Nyama a wumya biɛɣu shɛli ni bɛ ni kpe yoodara mini fɔmbilim yɛtɔɣa. Hal bɛ kpalim haayirila dundɔŋ maa zaba tiri zimba. Bari n-yɛn ti kani ka yɛli yɛlli ŋɔ. Bia maa mi mini n bia maa bɛ daa nyɛla zɔri dola. Man di ku bɔrila a yi niŋ shɛm yaa, n kana ti ŋme n-karima n kaman kuli. Hey ya like mother like daughter. Man ku n zabila m maŋ zuɣu zaa o maŋ, ka ŋun zabiri n zuɣu ma mi ka ŋun wuhiri ma yuri ma, ka o ni guli m maŋ yuri ka zabi m maŋ zuɣu. Yɛŋɔ a ku lan gbe yo di ba ni takahi diriba zuɣu. Wai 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 m po Naawuni zuɣu ti bi gbabi ma lan so ku tooi gbabi o dima ka yɛli ma ni. Zahama n-nyɛ tahili 3 and 4. Di zaɣ bɔbili be labisiri sitɔɣu maa ni ka di ba daansi ni alahiʒi abila chairman yaha. Naa a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Zahama n-nyɛ tahili 3 and 4.